أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ Karton fo Koyina. Bakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musukafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋo bee ye, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M be His Excellency Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, m be a kontoŋ na a niŋ a la entire family, aniŋ UDP entire executive o bee, ka ali kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata ali bii October karoo tili 19, sibiti luŋo la America bankoo kaŋ ɲiŋ samandaa la, puru ka naa kacaa Gambia bankoo diŋolu bee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la. Kuma te fo la jaŋ meŋ namaŋ fo. Bari bituŋ waajiboo le mu banku diŋo bee kaŋ. Niŋ i ye kuu je bankoo kaŋ meŋ mu tiɲaaroo ti, i si funti ka bantambili tiɲaaroo ɲaato. Bari bankoo la tiɲaa, a ka fentaŋolu batandi baake. Bii wo le be laariŋ Gambia bankoo kaŋ bii. N naata doroŋ puru Gambia diŋolu niŋ ali si kacaa, ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. M be feŋ feŋ fo la jaŋ, m maŋ a fo Silla Kunda kaabiiloo la kuwo. N ko le Gambia bankoo la kuwo. Waraŋ bankudiŋ wo bankudiŋ, niŋ i be ke la moyirilaa ti, wo lamoyirilaa ti n na audio la, i si a lamoyi niŋ hakkiloo la, i kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Waajiboo le mu ŋa ɲoo kacaa ɲoo ye, ka ɲoo so hakkiloo la. Ka naa sii ka jeeriɲaalu fanaalu jiibee baŋ, bankoo la kuwo to, especially bankoo taamandiri ɲaa to, bii Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ bii. Gambia de, a balafaa warata baake. M be sii to, wuloo waatoo siita le. Gambia fondinkeelu, ali la juutii felenti. Gambia fondinkeelu, ali la waatoo siita, ali ye wuli, ali ye loo ali siŋo la. Ali kana expect ko keebaalu le be wuli la ka ɲiŋ wataadoo bayi ali ye. Ntelu fondinkeelu le be loo la ŋa n na wataadoo bayi ko banku doolu fondinkewolu ye a ke ɲaameŋ. Bari ka a be WhatsApp telephone button detoo doroŋ na, a dene buka wataadoo bayi de. A ka dimiŋo le kafu doroŋ, bari ite ka tara diyaamu la kuwo meŋ na, i be meŋ na kuwo diyaamu la, wo ye a loŋ ite maŋ feŋ noo niŋ a maŋ ke diyaamoo ti, waraŋ ate ka continuer la a be a la kuwo ke la kaatu a ye a loŋ ko ate tana wo tana soto la jee, bari diyaamoo a buka fe, diyaamoo moo kuruŋ. Niŋ a diyaata a ye a lamoyi, niŋ a maŋ diyaa a ye a fili jee. Waraŋ Gambia tambita le silaŋ ka a ke diyaamoo doroŋ ti. Gambiyankoolu, n si n na hakkilituwo warandi baake. Ŋa a je le bii IEC meŋ fintita IEC. Bari tumandoo nte la jeeriɲaa niŋ moolu la jeeriɲaa le different dindiŋ be la le. Bari niŋ a naata corruptionoo la, comme ça tiɲaaroo la, Barrow la bankoo bundaa wo bundaa, a bee be toliriŋ ne. A bee be tiɲaariŋ ne. Bari Brikama Area Council, ali ye a je le CEO fo Jeng lem, fo Jongaŋ lem, m maŋ a loŋ. Wo niŋ Sirifo Sonko Area Council, Brikama Area Council, wolu ye meŋ tiɲaa wo to miliyoŋ 100 kumoo le mu. Bari ali ye a je le biriŋ Yankuba ye i bondi, Barrow ye i taa le a ye dookuwo dii i la. A ye Sirifo Sonko samba, you know, foreign service. Brikama la CEO, a ye dookuu koteŋo dii a la. KMC, you know, General Martin Sonko, biriŋ Talib ye a bayi, Barrow ye a cika le, a ye dookuwo dii a la, anduŋ janniŋ a be dookuwo dii la a la, after a ye wo musoo ye dalasi miliyoŋ 9 le suuɲaa, ka a baatarayaa tiɲaa. Barrow niŋ Musa Drammeh ye wo forcé le ka a naati KMC, fo ka KMC la bundaa kati, ka musoo dundi jee ka a sindi. I ye a loŋ Barrow mansakee le be ali ɲaato meŋ maŋ silaŋ Ala ɲaa. Aduŋ hani a be duŋ na jahannaba, a be wakkili la a ye duŋ jahannaba, Gambia diŋolu ali continuer, ali halaki. Bari duniyaa daa wo daa, mansakee meŋ ka moo kuruŋolu maakoyi, a ka moo kendoolu kele, m maŋ a je banku kaŋ niŋ a maŋ ke Gambia ti. Wo le ye a ke Gambia la bundaa, department wo department niŋ a be Gambia kono, a bee be toliriŋ ne. A bee be sunkandiŋ ne. Corruptionoo sunkaŋ, m be wo le ma de, m maŋ a fo feŋ furewo de. Because moo mennu ka bankoo la feŋo suuɲaa, wolu mu moo sunkandiŋo le ti. Mennu ka bankoo la hakkoo domo, aliyatiimoolu la hakkoo, musu kentaŋolu la hakkoo, moolu mennu ka sii ka a domo, wolu be sunkandiŋ ne ko buwoo. Moo sunkandiŋo le mu Ala yaa, Kiilaa yaa, sallallahu alayhi wa sallam. Ok. Niŋ ali naata bii diyaamoo meŋ be IEC. Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu Barrow to baake. Niŋ i ye a je Barrow ye polisoolu ye ka i ɲori IEC kaŋ saayiŋ, bundaa jamaa le be tiɲaariŋ Gambia. Bari polisoolu maŋ taa jee de. A ye polisoolu ɲori IEC le. I ye Barrow je, Barrow mu criminal kewumbaa. IEC ye ɲiŋ kodoolu meŋ bee talaŋ-talaŋ ɲoo teema teŋ, Barrow le ye a dii i la. Ɲiŋ bee keta 2021 election pour ka a manipulate, pour ka semboo dii ate la a ye continuer. Ɲiŋ dalasi miliyoŋ 300, miliyoŋ 1, a bee Barrow be a bee kalama. Ɲiŋ ye returning officers le kodoo ɲiŋ meŋ busuŋ busuŋ ɲoo teema, Barrow knows everything. Bari Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu Barrow to de. Barrow maŋ lannayaa soto ɲiŋ to saayiŋ. Nte la miirayaa to de, Barrow lafita le ka IEC faliŋ, ka moolu naati jee a be jikiriŋ mennu la. Because ɲinnu, m maŋ a miira a ye 100% jikoo soto ɲinnu la ko ɲinnu be dookuu kuruŋ ke la a ye naa kotenke. Wo le ye a ke polisoolu ɲori ɲinnu kaŋ ka i la kuruyaa bondi. Because Barrow faŋo la ofisoo kono be sunkandiŋ. Jee bee be toliriŋ. Gambia department ne be Gambia corruptionoo te daameŋ. Because Barrow ye corruptionoo ke Gambia, a ye a ke halaala kuwo le ti. A munta niŋ meŋ be a ke kaŋ, wo le be a fututa. So, niŋ i ye a je a be IEC attack la saayiŋ, fo ka polisoolu samba investigationoo la jee, bla bla. Because Barrow faŋo loota jee ko audit report wo just mind moo ko miirayaa le mu doroŋ. Auditor la reportoo jira ko just, you know, mere thinking le mu doroŋ. So, niŋ i ye a je a be ɲiŋ ɲoolu kaŋ, ali ŋa hakkiloo tu Barrow to de. Tooɲaa ɲiŋ de tiɲaaroo ke. A beteyaata bari muŋ ne ye a ke i be ɲiŋ expose kaŋ saayiŋ? Because dulaa jamaa le be tiɲaariŋ. Nte be suspect kaŋ meŋ na, Barrow be paree kaŋ ne ka IEC faliŋ, ka changes ke jee. A naata changes ke noo la saayiŋ, fo a ye i la kuruyaa le bondi, because Barrow faŋo la buŋ kono be nooriŋ. Niŋ wo ka taa fo moo doo ye i la buŋ kono be nooriŋ, it's a sad. Barrow la departmentoo bee le be nooriŋ. A bee le be sunkandiŋ. Corruptionoo be a bee le kono. Because i ye corruptionoo ka a ke Gambia, a munta moo meŋ baa futuwo le mu. Comme si ka i la baa futuyaa yitandi ka bankoo kodoo domo. Wo le be jee. So, wala niŋ i ye a je Barrow be, you know, policeoo la investigationoo wulinna IEC kamma saayiŋ. Haa? Niŋ a ye a tara Barrow be jikiriŋ ko ɲiŋ moolu still le ɲinnu be a la side le. A jikita i la le. Dambi nuŋ m maŋ a miira i be ɲiŋ investigationoo maamaŋ na fo i be a court la policeolu bulu. We have to be very careful. Niŋ Barrow, nte ŋa meŋ suspect, Barrow lafita falindiroo ke la IEC le. Kam a maŋ ɲiŋ moolu trust koteke ka a je ko 2026 niŋ a loota, Pour ɲinnu te buloo kosi la a ye, ko a lafita bulu doŋ siifaa meŋ ke la. Because Gambia, i daa bankoo bee le be baŋ na. Ka moolu buŋ kidoo la, i ye moolu faa. Bari ka ɲiŋ UDP la kartoo ka a manipulate ka a dii Barrow la over our dead body, wo te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke, because we are all coming back to Gambia. Ali n lamoyi niŋ hakiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. I ye Alieu Momodou Njie je, Alieu Momodou Njie, niŋ ali ye a la recordoo jiibee. 2007, ŋa a miira ate le mu KMC la mayor ti nuŋ. Oh, niŋ a maŋ ke mayor ti fanaŋ, he's working on the mayor. I don't know. Story ɲiŋ maŋ koyi n ma. Bari ŋa a miira ate le mu mayor ti nuŋ 2007. On September, m maŋ a loŋ fo a la 24, a la karoo tili 24, wo karoo tili 14. Fo wo luŋ ne i ye a bayi baŋ. Because a ye suuɲaaroo ke meŋ taata fo dalasi million 4. So waraŋ ɲiŋ keebaa, ɲiŋ ye suuɲaaroo daamuta juuna le. 2007, Jammeh ye ɲiŋ keebaa bayi KMC dookuwo la, feŋ te fo a ye suuɲaaroo meŋ ke dalasi million 4. Ɲiŋ Alieu Momodou Njie. The same Alieu Momodou Njie, Jammeh ye a ci ka naa ka a samba ka taa IEC duŋ a bulu. Kaatu a ye a loŋ suŋo le mu, aduŋ IEC la buŋ, suŋo doroŋ ne si sii noo jee. Puru mansa kuruŋo si continue maraloo la ɲaameŋ. Wo le ye a ke Jammeh ye a samba jee. The same thing ne fanaŋ ye a ke Barrow ye a tu jee. N'o te ɲiŋ keebaa sanji 100 a be wo le bayindi kaŋ. Niŋ a be diyaamu la fayi, i ka a miira tabaa be meŋ daa kono. A buka feŋ faŋ fo noo. Bari hani bii a be siiriŋ ɲiŋ dulaa, a ka muŋ ne sii jee? Meŋ ye a loŋ ko hani moo journalistolu taata a ɲininkaa, niŋ a be diyaamu la, hani i ye i tuloo duŋ a daa koto, i buka lafi a la kumoo moyi la. Hadamadiŋo taata fo sanji 100 a be wo le bayindi kaŋ. Hani bii a be siiriŋ ɲiŋ palaasoo la. A maŋ soyi foɲoo la, a be a la bulaŋ tammaa be siiriŋ jee. A ka muŋ ne sii jee? Moo le be a sindiriŋ jee, meŋ ye a loŋ wo laata ate le la ka a je ko, wo la siyo jee, wo le ye ate nafaa. Wo le mu Barrow ti. Bari, ŋa a miira Barrow ye trapoo le lee silaŋ. Maybe Barrow maŋ confidence soto ɲiŋ tiimoo la. Wo le ye a ke i ye investigationoo kosi i la dulaa to. N'o te investigationoo kosita dulaa jamaa le to de. Bari Barrow loota la ko audit report, wo nafaa te a la. Bari ɲiŋ doo teema je moo bee be a fo kaŋ. Ali ali hakkiloo tu n na kuwo to de. Barrow is up to no good. Ɲiŋ tiimoo ɲiŋ, Alieu Momodou Njie niŋ a la tiimoo ɲiŋ, Barrow lafita i faliŋ na le. M maŋ a miira a ye confidence soto ɲiŋ na kuwo to 2026. Tumandoo a be wo ke noo la ɲaadii le, wo le mu ka ɲiŋ scandal siifaa wulindi jee. Coocoo ye wuli, puru i si i bayi noo ɲaameŋ. Bari ate le ka moolu tomboŋ. Puru a si moolu tomboŋ, a be lafiriŋ moolu mennu la, wo a jikita moolu mennu la, mennu si tiɲaaroo niŋ suuɲaaroo ke noo a ye. Bari m be ɲiŋ news futandi la Adama Barrow ma ko, ka kartee suuɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, wo tiloo banta le fereŋ. Kuu fula le mu, niŋ a keta bankoo, i be dimbaa le mala la ɲiŋ bankoo la. A te baayi la. Janniŋ m be n na kumoo baŋ na, m be yaamariloo meŋ samba la diaspora, Gambia diaspora, ite be siiriŋ bankoo ye banta la daa wo daa. Ali n na ɲiŋ audio, ali a maakoyi, ali ye a futandi moo wo moo be diaspora. Ɲiŋ dulaa kummayaata baake. M be daaniroo dii la diasporankoolu la. 2026, ali ŋa programoo plan biriŋ saayiŋ. Diaspora la katakuwo warata Gambia la politikoo kono baake. Bari kuu kiliŋ, n dasata wo to de. Wo le mu ka n na samatoo siti, ka jii Gambia bankoo kaŋ. Ka kafu Gambia diŋolu ma, ŋa n na samatoolu siti, ŋa jiini kurutoolu duŋ, ŋa n siŋo siti, saatendiŋ saatee baa, koridandiŋ koridaa baa, ŋa duŋ a bee kono, ka diyaamu n na baadiŋolu ye. N na baadiŋolu ye nte lelu kanu Barrow ti, nte lelu ka i nafaa ka tambi Adama Barrow la. Niŋ ŋa meŋ fo i ye, i be wo le ke la. Aduŋ waatoo siita le ka i kooli telefoŋo la, wo kaaɲanta. I be moo doo kooli la telefoŋo la, niŋ i ye telefoŋo landi doroŋ, wo ka ɲina le. Bari niŋ a ɲaa be i la, i niŋ a bee be sila kiliŋ kaŋ, ali be tambi la ɲoo la. Wallahi, niŋ i ko a ye karte fayi UDP, a be a ke la le. Gambia diaspora, moo meŋ be siiriŋ diaspora, Gambia diŋ le, moo 300,000 ŋa wo sii le. Ɲiŋ moo 300,000, a fuuta ɲaa wo ɲaa, haafoo kayitoo be wo bulu le. Bari hani a tara moo 300,000, hani a tara moo 50,000, kayitoo be wo le bulu. Ɲiŋ moo 50,000, bee ɲanta a kata la le. Niŋ Ala ye m bee niyo siyaama, m maŋ kuuraŋ, ŋa a plan biriŋ saayiŋ, m bee ŋa jii Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Spain, i pare. Italy, i pare. Denmark, i pare. Norway, i pare. England, i pare. America la ɲiŋ saatee 52, ali i pare. Canada, ali i pare. China, ali i pare. Angola, ali i pare. Zaire, ali i pare. South Korea, Malaysia, Saudi Arabia, Gambia diŋo be daa wo daa, niŋ a ye a tara kayitoo be i bulu, Italy, Sweden, Angleterre, ali m bee ŋa wuli ŋa Gambia waliŋ. Gambia be tiɲaa kaŋ, Gambia bee tiɲaata. Barrow niŋ a la moolu ye Gambia bee kasaara. I ye bankoo ɲiŋ tiɲaa ɲaameŋ fanaŋ, mansakundaa wo mansakundaa naata, janniŋ i be ɲiŋ bankoo fix la, a be koleyaa la baake. Waraŋ Barrow niŋ a la moolu ye tiɲaaroo meŋ ke ɲiŋ bankoo la, a kaaɲanta. Ali ŋa taa bankoo bondi, Mansa Tallaa ye ntelu wulindi wo bankoo le kaŋ. Wo bankoo la hakkoo le be dindiŋ kuŋo la, ali ŋa taa n na bankoo bondi. Moo, ntelu meŋ bee be tubaaboolu la bankoolu kaŋ, ali a loŋ ko niŋ i ye a je ntelu naata sii wolu la bankoo kaŋ, i la banku diŋolu le ye i tesiti, i ye i la bankoo londi, ka baatarayaa niŋ tirimbaliyaa niŋ corruptionoo faa jee tak. Wo le ye a ke ntelu bee n na bankoolu bula, m be siiriŋ jee bii. Ɲiŋ bankoo jiibee, n na keɲe fiŋo, meŋ ye a loŋ ko bankoo le taa mu. Adama Barrow ye a taa, a ye a dii moo kiliŋ na, Bubacar Jawara. A be moolu la bankoo keɲoo bii la, a be a samba la duniyaa kono. A be dalasi miliyoŋolu soto kaŋ jee. Meŋ ye a loŋ wo ɲanta ke la bankoo la rankeesoo le kono. Bari wo be duŋ kaŋ moo kiliŋ la accountoo to, moo fula. Adama Barrow aniŋ Bubacar Jawara. Wo keɲe fiŋ mu Adama Barrow taa ti, a la wuluulaalu taa ti. Muŋ ne ye a ke Adama be bankoo la hakkoo feŋo tika la ka a dii moo kuŋ kiliŋ la, ate niŋ wo ka wo kodoo talaa? Gambia diŋo bee be siiriŋ. Bubacar Jawara be kiitaa kiitaa la. Niŋ a meeta a ye maanoo saŋ, ali be kili la jee. A ye maanoo saŋ ka la yaŋ sa bullshit. Bankoo hakkoo, wo te baraaji faŋo te jee, because i ka moolu la hakkoo le taa. I ka naa pino cika ka wo dii wolu la. Ite ye a miira Ala siinoota le. Bankoo hakkoo, bankoo bee taa mu meŋ ti. Ite kiliŋ ye wo taa. I be i munafanka wo la. I ka naa sii waati doo, i ka layaŋolu saŋ moo le, i ka maanoolu saŋ moo. Fayitandoo doroŋ ne be jee, baraaji te jee. Because laakira sini i be ɲiŋ bee sayi la le, Bubacar Jawara. I niŋ Adama Barrow, Mansa Tallaa be ali loŋ na le, ka ali kuŋo koki, ali ye moolu la naafuloo joo. Waraŋ Gambia, ɲiŋ meŋ si ɲiŋ boonoo, wo le mu diasporankoolu, ali ŋa 2026. Diaspora bee pare, ŋa Gambia waliŋ. Ɲanta moo 10,000 wo moo 20,000 ɲanta jii la Gambia le, meŋ be bo la diaspora. Niŋ n jiita fanaŋ m be diyaamu la ɲoo ye ne, ŋa luŋo jiibee, wo be ke la the diaspora tour. Diaspora moo meŋ bee bota jee, m bee beŋ. Ŋa luŋo muta, luŋo meŋ m be taa bankoo yaayi la. Diaspora doroŋ. Ŋa n na motoolu saŋ, m bee ŋa n na motoolu fandi sansoolu la. Ŋa tee Barra. Biriŋ Koina. Ŋa Barra cross fo ka taa fo Koina. Ka muru naŋ ka naa fo Kartong. Ŋa bankoo bee yaayi. At least, moo 10,000, moo 20,000, diasporankoo wo ɲanta jii la Gambia bankoo kaŋ ne. Aduŋ niŋ n jiita fanaŋ m be taa special tour la ka bankoo bee yaayi, ka diyaamu bankoo diŋolu bee, n na baadiŋ Fuloolu, n na baadiŋ Suruwaalu, Manjaakoolu, Kasinkoolu, Bayinunkoolu, Jaahankoolu, a bee, Kuɲaajoolu, sii wo sii niŋ a be Gambia kono la, a moo bee be tara la wo diaspora kono le. N taata daa wo daa, ɲiŋ moo bee be diyaamu la a la kaŋo le la. Puru Gambiyankoolu si a loŋ ko diaspora, we came for business. Ɲiŋ this time around, m maŋ naa semester la. N naata jihadoo le la fi sabilillah. Gambia diŋ, niŋ n futata moto baa borindoo, ŋa wolu bula aniŋ paree baalu. Ali ŋa jii niŋ kurutoolu duŋ, ŋa n siŋolu siti. Ŋa duŋ wuloo kono. 24 hours siinoo kana tara jee, ka ɲaa make sure ɲiŋ bankoo ye funti 2026. Diasporankoo Gambia kono, m maŋ ɲaŋ dasa la moo 20,000 na, meŋ be jii la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoolu ɲanta plane le arrange la. Plane, because niŋ i ko plane, plane too le warata doroŋ. Bari plane meŋ ka moo 500 taa fo double decker le. N'o de 300 lemu, 200 plane. So, America jaŋ, Gambia diŋ meŋ be America kono jaŋ, moo 13,000 ye wo sii le. Spain moo 28,000. So, ka plane, hani plane 10. Hani i ye a muta 300, 300, plane 10 mu jelu le ti? So, wo mu 30,000 le. Yeah. 300, 300. I ye a je. So, plane 10 mu jelu le ti? So, niŋ n lafita ka ɲiŋ bankoo bondi, m be wo le ke la. I ye a je le. Niŋ n lafita ɲiŋ bankoo bondi la, moolu be paree la le. Diaspora, ŋa diyaamoolu tala, ŋa diyaamoo yelemandi, ŋa a ke actionoo ti. Waraŋ moo wo moo, niŋ i ye i la timetable jiibee. Niŋ meŋ be taa Gambia 2025 niŋ a loota, Dukare diasporankoolu, niŋ a maŋ ke emergency le de, moo bee ye Gambia taa stop. Ŋa budget, moo bee ye budgetoo dadaa. Niŋ kartee be meŋ, register be mennu bulu, wolu si kartee fayi noo. Register be nte bulu, nte still nte be kartee fayi la. Bari doo si maada register be i bulu baŋ, register te i bulu baŋ, a bee beteyaata. Because niŋ register te i bulu la, kartee fayiluŋ i ye i la motoo mala. I ye duŋ moolu la kordaalu kono, i ka moolu cika, i ka taa karteelu fayi, i ye naati, i ye muru, i ye doolu taa, i ye naati, janniŋ biriŋ 7 o'clock. Niŋ i ye a ke fo janniŋ 2 o'clock, at least i si moo 100 samba noo le, meŋ be kartee fayi la. So niŋ a tara moo 10,000 taata, diaspora moo 10,000. Wo moo 10,000 bee ye a kata, moo wo moo ye moo fula samba ye karteo fayi. Wo be ke la moo jelu le ti? Ntelu le be ɲiŋ bankoo faliŋ na de, ka kafu Gambiyankoolu ma. Diasporankoolu, niŋ ali maŋ lafi ŋa nimisa, janniŋ n na saayantaa mooneo boonoo la, ali ŋa taa Gambia. Ŋa taa jii, saayaa bi jee baŋ, baluu bi jee baŋ, ŋa n na karteo fanaŋ protect, ka a je, ka a fo Barrow ye ko inch, ntelu te a taa la, hani niŋ a tara i be n buŋ na kidoo le la. Bari we must protect our voters. Aduŋ, niŋ n taata tour la ŋa Gambia bee yaayi, diaspora tour. Niŋ n muruuta naŋ, saayiŋ ntelu faŋolu be a decide la, ntelu le be keesoolu kanta la. Biriŋ Koina fo Kartong, saatendiŋ saatee baa, ŋa Gambiyankoolu ŋa a fo i ye, ali daha, ali niŋ baara. Ali loŋ fanaŋ ali ye keesoolu kanta. Diaspora bee mara keesoo la bankoo bee kaŋ tu. Nte de, nte ye n faŋ bo le biriŋ saayiŋ. Niŋ n maŋ faŋ, n maŋ kuuraŋ. 2026, moo ye keesoo kanta baŋ, moo maŋ a kanta baŋ, nte Lamin Silla, nte be keesoo kanta la Gambia le, inshallah. Aduŋ niŋ ali maŋ laa daa wo daa la, ali nte samba wo to. Kaatu NPP nkoolu, Lamin Silla Bronx, New York be siiriŋ keesoo kunto. Hani meŋ ye tendoloo miŋ, wo ti naa jee. Ka kana tapaleyaa la. So, waraŋ ɲiŋ ne mu message o ti, m be meŋ dii kaŋ Gambiyankoolu la, waatoo siita le, ka Barrow ɲontomu, ɲontomu, a niŋ a la ɲiŋ kuma kuntaŋ, ka i fayi fankaasoo kono. Now or never. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali baadimmaa lemu Lamin Silla Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Now or never. M be meŋ fo la le doroŋ, ɲiŋ bankoo a balafaa warata baake. Gambia fondinkeelu, kuwo meŋ be Gambia kaŋ, m bee le ɲaa be a la. Bari m bambanta meŋ na doroŋ, diyaamoo doroŋ. Bari Gambiyankoo, kuu kutoo, ntelu ka bamba wo le la. Bii IEC kuwo le be keriŋ, kuu doo be naa doroŋ, m be ɲina la ɲiŋ na faŋ, ite hani a loŋ na faŋ, IEC faŋ, kuu nene keta wo to. Kuu jamaa le tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ moolu ye a diyaamu lookuŋ kiliŋ doroŋ, moolu ka ɲina wo la le fereŋ. M be siiriŋ, m maŋ faa, n joo maŋ duŋ. Barrow ye Gambia bee waafi. Bamba Tenda Bridge, Barrow ye a tayila. Sanji 20 niŋ feŋ, wo te ntelu la kontoo to, wo be luntaŋo le bulu. Seaport, Barrow ye a tayila sanji 30, wo te Gambia diŋolu bulu, wo fanaŋ be luntaŋo le bulu. Wo luntaŋ, wo seaport kodi wo kodi ka soto jee, 100 wo 100, luntaŋo be dalasi 30 le taa la. Ntelu bankudiŋolu ye dalasi 20 taa. Billahi wallahi, a balafaa warata baake. A niikuyaa warata. Ali ko Gambia diŋolu, ali be siiriŋ. Barrow ye Gambia bee waafi. Bari i ka a miira ko tana te keriŋ wo bankoo kaŋ. I ka a miira wo bankoo kaŋ moo te jee. A bee le taata liifoo la. Seaport, Barrow ye a dii Turukiyaŋolu la. Saayiŋ Turuki le taa mu na pooroo ti. Niŋ kodi wo kodi sotota jee, niŋ dalasi 100 le mu, ntelu ŋa dalasi 20 taa, ate ye 30 taa. Niŋ wuli kiliŋ ne mu, ate ye 800 taa, ntelu ye 200 taa. Niŋ miliyoŋ 10 ne mu, ate ye miliyoŋ 3 taa, Gambia ye miliyoŋ 2 taa. Ali ali tuloo loo ɲiŋ na de, ɲiŋ te masiiboo ti. Barrow ye na seaport taa ka a dii Turukiyaŋolu la. Aniŋ i ye kontraakoo sign sanji 30. Wo le be tara la wolu bulu. Ntelu meŋ bee be diyaamu la social media, sanji 30 be jumaa le tara la baluuriŋ, wo te siyaa la n kono la. Hani a ye tara baluuriŋ, fo niŋ i ye i tinkitaŋ ka i ke funtindi, ite ye jaati loo la. Ite ye diŋolu mennu wuluu, wolu fanaŋ ye diŋolu mennu wuluu, Barrow be wolu la sooma faŋo tiɲaa kaŋ. Gambia diŋo bee be siiriŋ. Seaport, niŋ miliyoŋ 10, wo le dookuuta jee. Gambia ye miliyoŋ 2 taa. Sula, wo ye miliyoŋ 3 taa. I ka a miira ko ɲiŋ bankoo, wallahi, n ka malaayikoolu le batu, wo le ɲanta n na maakoyi la, ka ɲiŋ kuriyaa bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow ye seaport waafi. Wo bota jee, Mega Bank. Barrow ye bankoo la bank, Barrow ye a waafi. Niŋ i taata Nabaa la, Nabaa, Barrow ye a waafi. Ala ye baajiyo dii n na, a ye ɲewolu juruma jee. Nonto Jawara la waatoo, hani Jammeh la waatoo, niŋ i taata Tanje, moolu ka i so caaloo la, moolu buka caaloo faŋo domo baake. I ka a je le, i taa ɲee saŋ, moo ye caaloo juruma i bulu, a ko ŋa i so a la. Bii wo caaloo, wo caali nunkoolu faŋolu buka soto, saayiŋ caalindiŋ buukunaŋolu, wo lelu ka soto jee. Moolu faŋolu buka ɲee kendoo saŋ noo. Nabaa, Ala ye a dii n na puru ŋa baluu. Barrow ye n na baluu dulaa taa, a ye a waafi. Saayiŋ, tubaaboolu niŋ Senegal, n na ɲee kendoo bee ka taa wo le to. N foota Nabaa la, Barrow ye a waafi. Bamba Tenda, Barrow ye a waafi. Poro, Barrow ye a waafi. Mega Bank, Barrow ye a waafi. Gamcel, i pareeta le, i be wo fanaŋ waafi la. Airport to, Barrow ye wo fanaŋ tayila. Duniyaa dulaa te jee, niŋ i be jee la airport to, i ka kodoo joo. Niŋ a maŋ ke Gambia ti. Niŋ banku doolu le mu nuŋ, airport le be mala la, bari moolu te kodoo joo la. Bari Gambia diŋ bee be tambi kaŋ jee la. Niŋ i futata wuli kiliŋ 500, i taatoo, i naatoo wuli kiliŋ 500. Wo fanaŋ luntaŋo le marata wo la, wo kodoo fanaŋ ka duŋ luntaŋo le bulu. Ɲiŋ kodoo bee ka funti bankoo kaŋ, i ka a sambi i la bankoo kaŋ. Bankoo fanaŋ bee waafita. Yaa, niŋ Jawara ye a koolo ɲaama, ali ye a miira bii m be tara la meŋ kono, m be tara la wo to baŋ? Jawara ye Gambia la property protect le, sanji 32, fo niŋ a ye a loo de, bari a buka a waafi. Jammeh niŋ a la kumbeŋ bee, feŋ te jee, a ye meŋ waafi. Barrow naata Juluburu, Macky Sall ye a neenee wo le foloo la, ye wo cika, ye wo samba Senegal. Wo Juluburu banku diŋ, Gambia diŋ meŋ be dookuwo la wo to, a ye moo 100 niŋ feŋ, wo moo 200 meŋ be dookuwo la factory to, i ye wo factory samba Senegal. Saayiŋ, wolu ka a dookuu Senegal, i ka a naati, i ka naa a waafi Gambia. Ali ko ɲiŋ mu kayiroo ti. Gambia diŋ bee be siiriŋ. Niŋ moolu diyaamuta i ko diasporankoolu daa siyaata, ali i bula jee. Muŋ ne ye a ke i te sayi la naŋ? Ntelu be diyaamu, ntelu te fuɲo la, m be diyaamu la. Because Ala ye baluu sooneyaa meŋ ke ntelu ye, a maŋ a ke ali ye. Ntelu la jaŋ kuraŋo buka taa. N ka kumoo le fo i ye, suboo te baŋ na jaŋ. Suboo baŋ ɲewo faŋo, i ka taa loo jiyo le kunna, a be taama kaŋ. I faŋo ye i buloo loo a la, i maŋ tara taa, i ye a kuŋo tee, i ye a bondi, i ye a wasa wasa, i ye a dii i la, i ye taa a tabi. Jaŋ domoroo hani a te i bulu, i si taa talaatoo niŋ aramisoo. Niŋ i taata ɲiŋ coojoolu to, i be laa tara la layinoo le be jee. Moolu ka taa domoroolu taa, maanoolu, furutoolu, menteŋo, feŋo bee. Niŋ i lafita i ye taa i faŋo ye naa tabiroo la. Talaatoo niŋ alamisoolu, luŋ wo luŋ ne moo ti. Fo niŋ i maŋ taa, fo niŋ i siŋo maŋ bambaŋ ka loo coojoo to, ka taa layinoo muta jee. So, baluwo te jaŋ feŋ ti. Bari niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ, n lafita le hani Gambia maŋ ke noo ko jaŋ. Bari at least, moo kana tayi laa suutoo i niŋ konkoo ye laa. Bankoo kaŋ kontoŋ sii maŋ daa saama, moo la fuwaariyaa maŋ ɲaa ke la wo ye kuntu i la. Niŋ wo kuntuta doroŋ, wo mu masiiboo le ti. Moo ɲanta tiloo kono, moo ɲanta domoroo ke la siiɲaa saba. No matter what. Hani niŋ feŋ te i bulu, bari three times a day, i ɲanta, niŋ wo kuntuta doroŋ, wara wo te kayira. Aduŋ wo le be Gambia bii. Jumaa le ye a laa ali kaŋ, baroo niŋ a la ɲiŋ moolu. Waraŋ Gambia diŋolu, meŋ be ali kaŋ, ali be loo la le ali faŋolu ye a bondi ali faŋ kaŋ, wo a ye tara laariŋ ali kuŋ kaŋ. Ala ka moo le maakoyi, moo meŋ be pareeriŋ ka a faŋ maakoyi. Waraŋ Gambia time-o siita le ka a fo Barrow ye ko, enough is enough. Ŋa loo n siŋo la ka make sure Gambia fondinkee niŋ a ye a tara m be kambeŋ na, Barrow faŋo maŋ ɲaŋ loo la siiɲaa sabanjaŋ la. Because power belongs to the people. Ɲiŋ tiɲaaroo meŋ bee be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa, Gambia siifatanfansi kuwo niŋ ɲiŋ political kuu, wo le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Kaatu niŋ moo diyaamuta hani niŋ a be tooɲaa le fo kaŋ, niŋ ite mu UDP nkoo ti doroŋ, i ye wo kuwo muta, i ye wo kuwo ke feeyaa ti. A ye a tara i be diyaamu kaŋ meŋ na, wo koleyaa faŋo bumbaa be fali bootoo be laariŋ ate le faŋo la buŋ kono, ate meŋ be a muta kaŋ feeyaa ti. Waatoo doolu niŋ moolu be diyaamu kaŋ bankoo la kuwo la, ali ŋa politikoo niŋ sii kuwo bondi jee, ali ŋa bankoo la interest-o jiibee. Doo be diyaamu la hani niŋ maani bootoo keta wuli 10 ti, wo be a saŋ na le. No matter what. Doo be diyaamu kaŋ social media bii, hani niŋ i ye maani bootoo ke dalasi wuli 10 na, wo be a saŋ na le. Wo la moolu be maanoo domo la, no matter what. M maŋ a fo ate, maybe ate te Kodi maabo la Tubaabuduu de. Bari hani niŋ maani bootoo be waafi kaŋ Gambia dalasi wuli 10, diaspora moo doolu, moolu be a saŋ noo la i la moolu ye ne i ye a domo. Waraŋ niŋ m be diyaamu kaŋ, ali n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Yeah, inshallah, we are all coming back to Gambia. Aduŋ m be a make sure la le, ntelu la kartewo m be a protect la le, no matter what. So bari, n niŋ moo jawubaa le be ɲoo la, moo kurumbaalu, ka i fayi IEC kono saayiŋ, ka ɲiŋ feŋolu bondi saayiŋ, ko kuriyaalu meŋ be ke kaŋ IEC, Gambiyankoolu, ali Barrow jiibee le. Let's watch Barrow. Barrow is up to no good. Haa, is up to no good de. Waraŋ Gambia diŋolu be paree la, fondinkewolu, Gambia fondinkewolu, waatoo siita le. Ali loo ali siŋo la. Ali ye ali la bankoo protect. Ali ye ali la sooma protect. Niŋ ali maŋ lafi sooma, ali ye tara bankoo kaŋ, ali moo kensenmaalu be bankoo kaŋ. Kaatuŋ, i ɲanta sii la kuwo meŋ kunna niŋ a bee tiɲaata, muŋ na i maŋ ke moo kenseŋo ti baŋ? So, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ IEC la ɲiŋ returning officers olu ye kodoo meŋ talaa ɲoo teema. Suleiman Joof, dalasi 443,000, dalasi 196. Again, Suleiman Joof, dalasi 443,000, dalasi 196. Joseph Colley, dalasi 1,482,201 dalasi 201. Joseph Colley, dalasi 1,482,201 dalasi 201. Andrews Robert Secka, dalasi 500,000, dalasi 597,000 dalasi 700 dalasi 2. Andrews Robert Secka, dalasi 597,000 dalasi 702. Amadou Tall, dalasi 2028. Dalasi 2000 sorry, dalasi 2,011 014 418. Amadou Tall, dalasi 2,011 018 418. Essa Balde, dalasi 179 000 dalasi 418. Essa Balde, dalasi 179 000 418. Aissatou Jallow Ndourou, 18 000 dalasi 519. Ŋa a miira fuufuuroo, wo ye a tara le a banta wo kooma le nuŋ. Ŋa a miira. Pa Makan Kane, 353 900 dalasi 19. Pa Makan Kane, dalasi 353 000 900 aniŋ dalasi 19. Lamin Cham, dalasi 131 000 dalasi 400 dalasi 31. Lamin Kane, dalasi 131 000 dalasi 400 dalasi 31. Lamin J Jadama, dalasi 20 000 800. Ŋa a miira fuufuuroo banta wo kooma le. So, ɲiŋ ne le mu returning officer ti, minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kodoo talaa ɲoo teema. Ɲiŋ dulaa, ɲiŋ atelu ye a miira ɲiŋ karte fayoo be tiliŋ noo la ɲiŋ dulaa to ɲaadii le. Ɲiŋ ne le ɲanta tooɲaa fo la moolu teema, minnu be ɲoo sabaa kaŋ feŋo la. Wolu bee ye ɲiŋ kodi baa taa, i ye a talaa, i ye a bula i la jifoo kono. So waraŋ ɲiŋ kodoo bota daameŋ, ɲiŋ ne falinta moolu la kaɲee la. Ok, dalasi 300 000 000. Wo fanaŋ i ye a taa ka a dundi private account instead of a ye taa IEC faŋo la account to, bee ye a loŋ ko tilimbaliyaa le keta jee, jenkoo le keta jee. Aduŋ feŋ feŋ maŋ tara ɲiŋ kuwo kooma, Barrow niŋ a la moolu le mu. Because i ye IEC saŋ ne ka kaɲee dii i la, faniyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ jenkoo kono la. Ala si ali bee punish, moo wo moo keta ɲiŋ baaroo kelaa ti. Alamaa Ala ye ali bee punish, Allahumma rabbana amin. So Gambia diŋolu, ali la bankoo mu ɲiŋ ne, a be ɲiŋ situation le kono saayiŋ. Jinoo te ali bondi la jee, malaayikoolu te ali bondi noo la jee, atelu Gambia diŋolu le be loo la ali siŋo la. Ali ye balafaa soto ali diŋolu ye, ali ye mennu wuluu, aniŋ ali bi naa mennu wuluu la. Bankudiŋ kende wo bankudiŋ kende, bankoo la hakkoo le be i la. Ka loo ka bankoo defend tooɲaa niŋ tiliŋo kaŋ aniŋ soobeeyaa kaŋ. Wallahi, bankudiŋ kendoo bee ɲanta a ke la. Bii niŋ a bota n na sadaa, n na suŋ niŋ saloo niŋ jakoo niŋ sadaaboolu la, ka Adama Barrow bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le waajibiyaata a bee ti, niŋ a bota suŋ niŋ saloo la aniŋ jakoo. Feŋ maŋ waajibiyaa Gambia diŋo kunna bii, puru ka Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa bondi. Kaatu Barrow la ɲiŋ mansakundaa moo faalaa le mu. Moolu mennu ka aliyatiimoolu la hakkoo domo. Naafuloolu mennu ɲanta duŋ na lopitaanoo kunna, i ka a kodoo domo. Moolu ka kuuraŋ, i buka jaara noo, ɲinnu bee mu moo faalaa le ti. Moolu buka laaraŋo faŋo buka soto noo lopitaanoo to. Laaraŋo faŋo niŋ a sotota la lopitaanoo to, kuurantoo la baadiŋolu ka taa daraboo le saŋ ka naa feenee. Feŋ feŋ niŋ ite be a use la wo lopitaanoo to, i ka taa a saŋ ne. Hani glove meŋ dokitaroolu be a ke la i buloo la, kuurantoo la baadiŋolu le ka taa a saŋ. Atelu ye a miira ɲiŋ mu kayiroo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ? Ali loo peresidaŋo be siiriŋ Mankamang Kunda. a be kuma kuntaŋ fo la jee, taalilaa kuma kalantaŋ fo la jee, banku diŋolu be halakiriŋ. Bari ate la musoo niŋ a diŋolu, aniŋ a baadiŋ lakira boolu, wolu te taa Banjul lopitaan, i te taa Ndemban clinic, a diŋolu fele America bankoo kaŋ jaŋ, i be karaŋ kaŋ karambuŋ daakoleŋolu to, Gambiyankoolu la taxpayer kodoo a be i joo kaŋ. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Bari Gambia, niŋ n maŋ hakkiloo tu, Ala la kamfaa be jii la wo bankoo kaŋ ne. Bari Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, marasandiisoo meŋ mu a la feŋo ti, wo le mu hadamadiŋolu ti. Niŋ marasandiisi be Ala bulu duniyaa kono, wo le mu ibunu Adama diŋolu ti. Wara wo hadamadiŋolu niŋ sembetiyolu be sembentaŋolu toora kaŋ, sembetiyolu be sembentaŋolu la hakoo taa kaŋ forcé wo kono, kewuyaa kono. Wo sembentaŋolu be niŋ ɲaajiyo, i ka i laa ɲaajiyo la, i ka wuli niŋ ɲaajiyo, i niŋ konkoo ka i laa, i niŋ konkoo ka wuli. Mansa Talla la kamfaa, a bundaa le be i le kaŋ de. Anduŋ wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Sembentaŋolu be sembetiyolu halaki ka wo bankoo kaŋ, ka aliyatiimoolu la naafuloo ke i balaa la, i be a ke i la fankuŋ haajoo ti. Musu kentaŋolu, musoolu mennu kewolu maŋ tara baluuriŋ bii, single mothersolu, aliyatiimoolu, bii wolu niŋ ɲaajiyo le be wo bankoo kaŋ. Kaatuŋ i ɲanta jiki la mennu la, sembetiyolu, wolu ye i la semboo taa, i be wo sembentaŋolu halaki kaŋ. Waraŋ waatoo siita ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Gambia fondinkeelu, ali ŋa WhatsApp diyaamoo talaa. Duniyaa kono, fondinkewolu le ka wataa doolu bayi. Hani Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, puru ka diinoo sabatindi, a la kele jaawaroolu bee mu diini fondinkewolu le ti. Waraŋ n na fondinkeyaa, ali ŋa a use, ŋa n na bankoo bondi. Meŋ ye a loŋ siniŋ, ɲiŋ ntelu fanaalu be diŋolu le wuluu kaŋ, i si a loŋ ko ŋa faali mennu soto nuŋ kunuŋ, wo faali mennu tambita, i ye kata kuu baa le ke n ye jaŋ. Ali n kana soŋ bek, alikiyaama, n diŋolu be kamfaariŋ kamma, ka a je ko n faamaalu siita le bankoo tiɲaata. Wo la ntelu fondinkewolu, Gambiyankoolu, ntelu bambanta meŋ na WhatsApp diyaamoo, moolu be ɲoo baani na WhatsAppolu to, moolu be ɲoo ŋayiboolu bondi la, moolu be bula la ɲoo nooma, moolu be ɲoo faa neŋ na, i be ɲoo baa neŋ na. Kuwo meŋ be Gambia fondinkeelu kunna, wo tambita le ka sii WhatsAppoo to ka ɲoo baa neŋ. Gambia fondinkeelu, ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu. Ntelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, bankoo be labaŋ na ntelu le bulu. Ɲiŋ keebaalu mennu be n ɲaato, wolu ye i taa ke le. Sanji, moolu mennu ye a loŋ a taata fo sanji 70 niŋ feŋ. Ali ye a expect le wolu be funti la siloo kaŋ ka taa atelu la wataa doo bayi baŋ? Gambia fondinkeelu, ali ŋa n na jusoo kafu. Ŋa banku doolu je le i funtita ɲaameŋ. Tiɲaaroo meŋ be Gambia bankoo kaŋ, a si ke noo Gambia doroŋ ne, tiloo ye sii, a ye i laa, maakaŋo maŋ wuli jee. Ɲiŋ te ke la Senegal, a te ke la dulaa jamaa to. Niŋ Senegal be siiriŋ ne, niŋ ɲiŋ tilimbaliyaa siifaa meŋ be laariŋ Gambia kaŋ, Barrow niŋ a la mansakundaa be meŋ ke kaŋ bii, niŋ a ye a tara Senegal le mu nuŋ, dambi nuŋ maakaŋo funtita. Bari Gambia be siiriŋ, hani jiyo buka maa jibidaa kono. Moo bee ye a je ko no problem. Ali ŋa Barrow bula doroŋ, Ala le ye a ki jee. Ala ye a ki jee, hani Firawuna, Ala le ye a ki jee. Bari biriŋ Ala ye lanna tamboo ke, Ala ye a bondi le. Barrow mu lanna tambi mansoo le mu, a be lanna tamboo le la, bari fuwaaroolu, i be wolu le toora kaŋ, wara waatoo siita le ka loo, ka a fo Barrow ye ko enough is enough. Now or never.